la nangkahumri apot kadokave news channel abitung aphanta neli ning aklong pen kardom pajirlo, kardom. Neliphan The Pride of Tribe pu laso organization mate laso asong pen laso anong-e nangpajirpon labang jasemet pirthe adang along, global along laso tribal akhei ta labangso business ahin lapen thu culture, tradition lahai ke-exchange aphan mate ilitum laso kapacheton thekji aphansi labangso a-forum ke kebi-iklo. Lasi labangso pen neliphan seta nangchophaponlo lapen nong-e ta nangpajirponlo. Laso along-e nangpanongpi abangke lake neli jasemet abangke kheti keklem. Kheti keklem lapen social akam keklem. Social abangke lahelo neli keklemcheng ke neli ASDC, KSA movement ahut sitame neli cherapdunlo. Lapen halaso sitame neli KSA along arpu endun branch along. Lasi halaso ta neli maiphu. Lapen thu Karbi Anglong Hemprek kehang pen kechengsi ghonta pharo isi kangkir Arkoi achiklo. Laso sitame neli hem kangsam ta chebengdun nanglo halaso ahut. Hapta isi an laso ahut abangke non district jail avelang, sub jail lang. Lahailo lapen ako laso aphi abangke neli labang chokchelo. Athe ilitum bang hajar idung irai a state kelong sitame penang an atum Mizoram aphansi pudamlo, nangsi kachesong ko-an ma kangtang nangji ke avelo. Tebon seta sorkar atum nangpangkri vi dokok. Apotsi Hemprek palongvek nangji apot risim ta on nangkokpo pusi nelitum chingvai chingsaisi KNV amang patheklo, KNV along neli klemlo, halaso seta neli dihin chun abang neli finance secretary arpusi enlo. Lapen thu aphi labangso asong hini dokok, KNV lapen KPF. La hini dokok ajoinesi itum hile risim ke-ot hijan abangke monit do-o ta enangne, risim si ke-ot apot. Isi arisim pen ta bang ko-an ne amonit aphan itum chepavirun. Apotsi itum khei hijan mate ilitum Hemprek kehang hijan chebhongronglo pote sorkar ke ilitum aphan nangkeklem akam asi avelo. Ilitum amosi virongpo apotsi isivet do nangji pusi ningkan 2000 aningkan si nelitum KPF, KNV chesikpet pensi UPDS pu dolo. Labangso UPDS pen chesongbom pusitame neliphan dun maiphu mate vice chairman si pu nangpilo, laso pensi neli klem-iklo. La klemlo, laso klemdet pen sitame ako neli sai katiki anatthulo, laso abang ta Karga along sitame neli dun maiphu. Laso thaksi ex UPDS along sitame neli maiphu arpu ta klemlang, ningkan kethom an. Laso aphi abang neli mathathulo, kheti keklem, kheti keklem abangke klembomlo, lasi neli halaso ahut kechengsi ke neli ta ikhi dak ta ave, si neli loan che-enlo, State Bank along loan en pensi neli pangcheng-iklo. Lason thaksi neli klembom, klembom pensi non aningkanvang pabatbom asap sap sap pensi neli non la-an aposition nanglelo. Lapen neli pu-anchot kali, la neli rong, Tebok Terai arong an puke neli jakong rap thekthe seta neli lam pensi neli along nangthekdunsi inspire lo alam ke. Lasi pini arni an abangke neli kopima kamatha alam abangke 90% ke success lo pusi neli mathadamlo. Athe neli jongjong puchot kali, nelitum arong sitame pini arni anta voreng avarsai kechoklem abang madu ta ave, pilang inut ta avelang. Lapen contractor pu ta ave. Seta lahai kheti kechoklem, lahai athengpi kecho-e pensi adon tin ta pu osomar pacharli pen danglok kecho jun pen pu sulibomlo. Jene third grade avenai atum seta third grade, fourth grade sakori adorma an ke alangtum dolo. Sosi rengbomlo. Lapen thu aru non abang la-an sose rongbe rongthak an sitame nangcharlidunlo, nangklemlo, masi chirungprolo. Lasi neli mathadamlo, non ningkan 10 lote, ningkan 10 aphi lote, neli kamatha mate neli akemang ta neli chundampo pusi neli mathalo, chunpemepo. Laso apotsi alanglitum ta lahai nanglang pensi neliphan laso nong-e nangpajirponlo. Lasi laso nong-e nangpajir pon neli ta ning charonglo. Lasi neli ning kacharong pu anchot kali. Neli along nangthekdun pen sai katiki amo pen ta nong-e ta long. Ba chepareng-i un puke anuttin ta inspire pusi neli ning thelo. Lalo. Lasi mo non aphi sitame non neli longlo. Ko mane jongsi klempi me abang do pulote mo neli aphi sitame mo ning an kaprek sitame kelongji angring do lapen longponji pusi neli ning the. Nangli non nangli long pen rat mane wi kini pen danglok pen kedam pen ta kali long. Nangli tame the ason mane nai kote thanponji ason do ma? Labang ke neli kachesik ateng ke neli pangchengpon ke ilong longni pangchengponlo setame ko-an ma ke-un-e labang un-elang. Neli kamathapon neli social akam keklem pu abang ke neli akemang abang sonthom. Isi abang ke education, ke medical lapen environment aputhak. Barikha ahut pulote atok atok arong ason hedi. Doctor atum pen chingvaipo, doctor atum aphan la free medical camp he. Labangso abang neli keklemponji ning hang do, lapen dawai doru sitame sorkar ahin pen nangpidunde pusita neli un-an ke neli ahin pen neli khorospo. Konai ne la sub center ta ave, jat ta ave, o lason barikha apor hedi, laso aphansi neli klemponji pusi chesikponlo. Lapen environment aputhak abang lalo, je ilitum along non sai katiki pusitame thengpi thengphrang si panahokvekpo lake. Inglong ari le tiki pulo tangte. Tame ilitum labangso non pilo pute alternative keklem nangkokji mati de. Lasi ilitum irong athengpi thumlo pulo tangte ilitum rongkep ipon nangji. Lasi pining abang neli ta tong-un-edetlo lapen a-team mata neli ta chebonai thekthedetlo. Setame neli labang kejaponpo pusi neli ning arlo chesiklo lapen la environment day pen pachetonsi henti aklim sita keronji. La neli ahin pen sita ba government ahin pen department ahin pen cherap nonte miyong chot alam le he. Lahai klemponpo lapen laso aputhak ta ke-e ta ephok chot chokche kalana lahai awareness adi pen elote kopisi ilitum ale longji. Lahai ta chethanponpo. Pen sonthom education aputhak lahailo. Ilitum along ke anuttin ta tangka maha dopakpe. Setame keduk ahem osomar pule keluvok kali. Neli kachini ateng pule tangte. Keduk ahem osomar ta reset set do, aning reset set do. Setame akesung abang lahelo, kitab dam ave, ba bohi dam ave. Laso abang dokok. Sorkar pen ta ajak ke akirap pi tahai lo mene, seta sorkar along akirap abang ke keplang atumsi chodun thekchot. Neli puji abang ke. Keduk atum ke sorkar along ke longle. Athe laso aputhak alam ponpi abang ave. Lasi lason a-osomar jongsi do pulo tangte. Neli pen danglok, ba neli team pen danglok, neli jirpo atum pen danglok, labangso kacherap chitoji aphan ta nelitum kamathapon do. Lasi non amat kalilang, seta piju pe piju pe seta lake, lason thom akam abang ke klempon-ikvekpo, lake rat akam lake. Lapen non ako ke neli politics along abang ke, nahok a-politics along ta ave neli ke sai si tiki verlang. Pen la sai tiki aphan abang ke lake, neli kamatha ateng ke sakuri ave te rengre la ta kali, contract time kle te rengre la ta kali. Lasi sai ketiki pen ta cholong pu hedi. Sai tiki pen ta chepaplang un pu labangso angthek kepaklangji aphan ke neli ning arlo chesik dinglo lapen paklangvekpo labang ke. Te sai tiki neli pupe, sok tiki chonai pupe. Han tiki chonai, thengpi e chonai la kali. Ilitum rubber ta tiki nangpo, mahogany ta e nangpo, chap ta e nangpo, chondon ta e nangpo. Phak ta pangri nangpo, bi ta pangri nangpo, fishery, lahai ta ilitum klempon nangpo. Lasi neli ke ilong alongle along abang ke asap, sap, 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 sap si elo. Neli demo aphan pusi matha le. Dak rubber elo, mahogany elo, lapen chondon elo, lapen thu eji dolang, kaprek kaprek seta fishery dolo, pen bi pangrengpo, hak pangrengpo, lang-ok pangrengpo. Lahai pen le klem pusita ilitum la sorkar aphan chiki kepin ta ilitum reng unji pusi neli pura biswas do. Si nanglitum nanglumri apot, neli puthot nanglitum aphan angsose ning aklong pen kardom pisi. Neli lam thengton kolo kardom.